Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab nej rov los koom kuv teb chaws dab tham dab neeg nyob rau hnub no lossis hmo no dua thiab. Yog nej leej twg tsis tau subscribe rau kuv tshooj channel no, thov pab subscribe thiab pab nias lub tswb es yog thaum twg kuv tso dab neeg tshiab nej thiaj li hnov. Yog li caw nej los koom kuv tham thaum pib kom txog kiag thaum xaus seb nej yuav txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas. Zaj no ces yog ib zaj uas tham ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog kom hmo txhob ntev ntev xwb. Yog li zaj no tham hais tias thaum ub nyob rau Hmoob ib lub zos muaj ib tug hluas lub npe hu ua Kab Yeeb. Kab Yeeb yog ib tug hluas uas nyuam qhuav muaj 17 xyoo, tab tom nto kiag hluas thiab yog ib tug uas siab tawv heev. Mus qhov twg los yeej tsis yaum phooj ywg nrog mus li. Nws yeej mus nws ib leeg xwb, tsis hais mus tham hluas nkauj lossis mus yos hav zoov. Kab Yeeb ces xav noj kheej xwb, mus yos hav zoov los xav kom nws ib leeg tau nqaij xwb, ho mus tham hluas nkauj los xav kom nws ib leeg tau nrog hluas nkauj txuas lus xwb. Vim yog coj phooj ywg ces tsam hluas nkauj ho lam nyiam phooj ywg lawm ces nws tsis tau tham hluas nkauj. Yog li nyob rau ib hnub uas tshav tshav ntuj, Kab Yeeb tseem nrog Kab Yeeb niam thiab Kab Yeeb txiv nkawd nyob pem teb, tseem nrog nkawd ua teb. Txog kiag yav 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd, Kab Yeeb tseem hais rau Kab Yeeb txiv tias tej zaum Kab Yeeb yuav mus tsev ua ntej, vim tom tsev los tsis muaj tawv rauv lawm thiab, thiab Kab Yeeb los xav mus tham hluas nkauj nyob rau hmo ntawd thiab. Thaum no Kab Yeeb txiv thiaj li hais rau Kab Yeeb tias yog mus tsev no ces kom mus txiav ob peb yav taws coj mus pov tom tsev ua ntej, tsam ib chim nkawd los tsev ces tsis tau taws rauv ua hmo noj. Ces Kab Yeeb thiaj li nqa kiag rab taus thiab taug kev mus tsev lawm. Thaum Kab Yeeb los txog kiag dab ke ces Kab Yeeb thiaj li los txiav tau ib yav niag taws qhuav qhuav thiab muab kwv kiag mus tsev lawm. Thaum Kab Yeeb mus txog tsev ces Kab Yeeb thiaj li maj nroos mus da dej tsam tsaus ntuj lawm, vim txoj kev yuav mus rau tom hluas nkauj lub zos los kuj nyob ib nyuag ncua kev deb li 3 xuab moos thiab. Ib pliag Kab Yeeb da dej tag ces lub hnub twb yuav luag poob tim npoo ntuj. Kab Yeeb thiaj li nqa kiag Kab Yeeb lub me raj thiab kaus kiag tau ib qho mov qhuav noj ntawm tes, taug kev maj nroos mus rau tom hluas nkauj lub zos lawm. Thaum Kab Yeeb mus txog dab ke ces lub hnub ploj ntais nraum roob, kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws, ho twb tsaus ntuj nyos lawm. Kab Yeeb thiaj li muab kiag nws lub me raj los tshuab kho siab zis mus rau puag tom hluas nkauj lub zos lawm. Cav ua rau tej me nas me noog nyob qab ke qaum ke nrog Kab Yeeb kho siab zis thiab cav zoo pw kawg. Ces ua cas thaum Kab Yeeb mus yuav luag txog rau tom hluas nkauj lub zos, Kab Yeeb tseem pom ib tug poj niam ua Kab Yeeb ntej tsis deb tsis ze. Tsaus tsaus ntuj ces yeej tsis pom zoo li, tsuas paub tias yog ib tug neeg xwb. Thaum no Kab Yeeb thiaj li mus ceev nrooj seb caum puas tau tus niag pem hauv ntej, seb tseem yog hluas nkauj los yog lawv poj niam lawm. Yog tias yog hluas nkauj ces thiaj li tau nrog txuas lus. Ua cas thaum Kab Yeeb mus ceev nrooj los niag pem hauv ntej mus ceev nrooj thiab. Kab Yeeb maj mam ces nws ho maj mam lawm thiab. Thaum no Kab Yeeb thiaj li tsa ncauj hu rau niag pem hauv ntej tias, Tus muam, koj mus dab tsi los? Tos kuv tso wb mam mus ua ke os thiaj tau luag. Los ua cas niag pem hauv ntej yeej tsis teb Kab Yeeb li. Kab Yeeb thiaj li xav tias tej zaum nws tsis hnov Kab Yeeb. Kab Yeeb thiaj li rov hu tias, Tus muam, de pem koj tos kuv tso, tos kuv los wb mam mus ua ke os. Los ua cas niag pem hauv ntej yeej tsis teb Kab Yeeb li thiab. Kab Yeeb caum caum nws ib pliag txog kiag ntug zos, ua cas niag ua Kab Yeeb ntej ntawd cia li lem kiag rau nram qab ke thiab fawb kiag cov niag nroj zig zuag mus rau puag nram qab ke lawm. Kab Yeeb thiaj li xav tias tej zaum nws mob plab es nws mus hav suab tsuag lawm xwb. Kab Yeeb kuj tsis xav dab tsi thiab, Kab Yeeb tseem kav liam thiab taug kev mus rau tom hluas nkauj zos lawm. Mus txog hauv zos ces tseem hnov tej niam tej txiv tseem nthe nthe tej tub tej ntxhais kom noj hmo tsuag tsuag es yuav mus pw, tsam tag kis lawv yuav mus teb ntxov ntxov. Ces Kab Yeeb thiaj li mus nyob rau pem hluas nkauj lawv qaum tsev, nyob tos hluas nkauj noj mov tag los pw tso. Ib pliag hluas nkauj noj mov tag, Kab Yeeb tus hluas nkauj thiaj li los pw, ces Kab Yeeb mam li mus khob Kab Yeeb tus hluas nkauj sab phab ntsa. Kab Yeeb thiab Kab Yeeb tus hluas nkauj nkawd thiaj li sib sib tham txog kiag yav 12 moos ib tag hmo. Ces ua cas hnov ntev tom tom puag tim ntug zos los, Kab Yeeb thiaj li nug Kab Yeeb tus hluas nkauj uas hu ua Maiv Nyiaj tias, Maiv Nyiaj, ua cas nej lub zos no ntev tom ua luaj li na? Maiv Nyiaj thiaj li qhia rau Kab Yeeb tias, Au Kab Yeeb, twb yog koj mus tsev tau ib ob as thiv no lawm koj tsis tau tuaj koj tsis paub xwb. Yim nyob nram qab zog nrad muaj ib tug ntxhais twb yog nws tus niag hluas nraug na, khiav mus yuav poj niam lawm nws chim chim, nws thiaj li mus dai caj dab tag lub neej txoj sia nyob rau nram lawv lub niag tsev rau taws lawm. Tau ob peb hmo no es nws pheej los phov phov kawg li. Lawv twb coj mus faus nyob rau saum qaum kev yuav mus tim nej zos ne, es koj tuaj koj tsis pom nws lub niag ntxa los? Hauj yuv, zaum no ces Kab yeej tsis tau luag lawm lauj. Kab yeej thiaj li lam ua txuj teb Maiv Nyiaj tias, Au, lub ntawd yog nws lub ntxa los? Kuv tuaj kuv pom kawg mas. Maiv Nyiaj thiaj li teb rau Kab Yeeb tias, Seb koj puas tau luag rov mus tsev mas, yog tsis tau luag no ces kuv qhib qhov rooj koj los nrog kuv tus nus pw kaj ntug koj mam mus. Kab Yeeb ces yeej tsis tau luag li, tiam sis ho txaj txaj muag rau Maiv Nyiaj tus niag nus thiab ces Kab Yeeb thiaj lam teb Maiv Nyiaj tias, Ob, tsis ua cas Maiv Nyiaj, kuv tau luag kawg os, nyias tau nyias kev xwb, tej zaum kuj tsis muaj dab tsi thiab. Thaum no ces twb yog yav 1 moos sawv ntxov lawm, Kab Yeeb thiaj li hais rau Maiv Nyiaj tias lig lig lawm thiab ces tej zaum Kab Yeeb yuav mus tsev lawm. Kab Yeeb thiaj li los rau tom Maiv Nyiaj lawv lub niag txhab rau pob kws, los lauj tau kiag ib co niag ntxaij qhuav qhuav thiab muab zes kiag cig vam vug taug kev rov qab mus rau tom zos lawm. Thaum Kab Yeeb los tsev ces Kab Yeeb yeej tsis tau luag kiag li, ib ce ces pob qa kaws tawm zom zaws thiab ib ce xob pes vog, zoo li yuav pom dab tsi li. Ua cas thaum Kab Yeeb los yuav txog niag hluas nkauj dai tuag ntawm lub niag ntxa, Kab Yeeb tseem hnov muaj dab tsi pheej taug kev xij xuaj xij xuaj lawv Kab Yeeb qab. Kab Yeeb thiaj li tig kiag mus saib seb yog dab tsi, ua cas tsis pom muaj dab tsi li, ua rau Kab Yeeb haj yam xob plaub hau thiab tsis tau luag kiag li lawm. Kab Yeeb thiaj li mus ceev nrooj rau pem hauv ntej, ua cas tsis deb tsis ze pem hauv ntej Kab Yeeb tseem pom muaj ib niag dab tsi zaum hauv plawv kev, zaum ib tug niag ntxoov nyos dub nciab. Thaum no kuj tsis pom tseeb tias yog dab tsi tiag tiag, Kab Yeeb thiaj li maj mam mus kom ze zog seb yog dab tsi. Ua cas thaum Kab Yeeb mus ze ze niag zaum hauv plawv kev, ua cas zaum ib tug niag plaub hau ntxhov txoog thiab hais lus li loo li loo, xyov nws hais nws dab tsi li yeej tsis nkag siab li. Thaum no Kab Yeeb thiaj li mam paub tias niag no ces yog niag hluas nkauj dai tuag, pas tas Kab Yeeb thiab Maiv Nyiaj nkawd tham tham lawm, ntshe pas tas nkawd pheej tham tham txog nws, nws thiaj li los tav Kab Yeeb kev. Thaum no Kab Yeeb yuav mus pem hauv ntej los niag dab tuag ntawd tsis txav li, xav kiag tias yuav rov mus rau tom hluas nkauj zos los kuj tsis zoo mus thiab, tsam Kab Yeeb khiav rov qab ces niag dab tuag ntawd qaim tau Kab Yeeb tus ntsuj lawm thiab. Kab Yeeb thiaj li ua ib siab tawv qhawv mus rau pem hauv ntej xwb, mam li lug niag dab tuag ntawd xwb. Kab Yeeb thiaj li xav tias yog niag dab tuag ntawd tseem sawv los caum Kab Yeeb thiab, ces Kab Yeeb mam muab Kab Yeeb tes niag tsau ntawd ntsw kiag kom niag dab tuag ntawd kub hnyiab xwb. Thaum no ces Kab Yeeb thiaj li maj mam mus rau pem hauv ntej thiab hais rau niag dab tuag ntawd tias, Au, neeg tog neeg kab, dab tog dab kev, txhob sib thab sib zeg thiaj tsis muaj plaub muaj ntug na. Ua cas os, thaum Kab Yeeb hais li no tag kiag xwb, tseem muaj ib nthwv niag cua ntaus kiag pem hauv ntej tuaj rau Kab Yeeb, xav ua nws tsw lwj ntxiag tsw iab qhoob, ua rau Kab Yeeb txham kiag ib teg mam rov tsa muag saib pem hauv ntej, ua cas twb tsis pom niag dab tuag ntawd lawm. Thaum no Kab Yeeb mam li mus ceev nrooj rau tom zos lawm. Thaum no niag dab tuag no kuj tsis caum Kab Yeeb lawm thiab, ces Kab Yeeb tseem hnov nws fawb cov niag nroj nrov zig zuag mus rau saum qaum kev uas nws lub niag ntxa nyob lawm, thiab tseem yws li loo li loo mus ploj loog lawm. Ntshe tej zaum nws yws rau Kab Yeeb tias yog lwm zaus Kab Yeeb tseem tham txog nws dua thiab ces nws yeej yuav tsis tso Kab Yeeb tseg li. Ces Kab Yeeb thiaj li los rau tom tsev lawm. Kab Yeeb ces pob qw muaj qhov muag tag thiab tuav plig rawv tsam niag dab tuag ntawd lam caum Kab Yeeb los tsev. Kab Yeeb thiaj li mam los khob khob qhov rooj, ces Kab Yeeb txiv thiaj li mam sawv los qhib qhov rooj rau Kab Yeeb. Kab Yeeb txiv qhib tau qhov rooj ces Kab Yeeb thiaj li hais ib tug niag ntsej muag tuag tag rau Kab Yeeb txiv tias, Hu, txaus ntshai dua txiv. Kab Yeeb txiv thiaj li nug Kab Yeeb tias yog ua li cas thiab yog Kab Yeeb pom dab tsi. Kab Yeeb thiaj li mam qhia rau Kab Yeeb txiv tias twb yog Kab Yeeb mus tham hluas nkauj es los txog dab ke, tseem muaj ib niag dab tuag los tav Kab Yeeb kev thiab. Tej zaum Kab Yeeb thiab Maiv Nyiaj nkawd pheej tham txog niag hluas nkauj dai tuag es ntshe yog nws los tav Kab Yeeb kev. Kab Yeeb txiv thiaj li hais rau Kab Yeeb tias kom txhob ntshai, twb los txog tsev lawm, kav tsij mus pw, tag kis sawv ntxov Kab Yeeb txiv mam li muab Kab Yeeb hu plig. Ces Kab Yeeb thiaj li mus pw lawm. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov Kab Yeeb txiv thiaj li mus ntes tau ib khub qaib los hu Kab Yeeb plig. Kab Yeeb txiv thiaj li cem cem Kab Yeeb tias kom mus qhov twg yav hmo ntuj ces tsis txhob mus ib leeg lawm, thiab yog tsis tau luag maub los tsev ces kom nrhiav chaw pw, kaj ntug mam li los tsev thiaj li tsis ntsib tej yam xwm txheej txaus ntshai li ntawd lawm thiab tsam los ua mob ua nkeeg rau yus thiab. Tom qab Kab Yeeb txiv muab Kab Yeeb hu plig tag lawm, Kab Yeeb kuj tsis muaj mob dab tsi thiab, Kab Yeeb kuj noj qab nyob zoo. Ces txij ntawd mus ces Kab Yeeb thiaj li tsis kam mus tham hluas nkauj ib leeg li lawm, thiaj li los yaum nws ib tug phooj ywg nrog nws mus tham hluas nkauj tas li lawm xwb. Ces zaj no los xaus li no lawm. Yog li ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem koom kuv tham thaum pib txog kiag thaum xaus no thiab. Es vam thiab cia siab tias nej tseem yuav los koom kuv teb chaws dab tham dab neeg rau yav tom ntej thiab. Es txhob hnov qab subscribe, like thiab nias lub tswb. Yog li peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg, es nyob zoo rau nej sawv daws.